Helo, bore da. Dylan Parry dwi, a nes i sefydlu sesiwn Meddyg Teulu ysgolion Gogledd Cymru. Ond yn amlwg ar hyn o bryd oherwydd y pandemig Covid, mae plant ysgol yn methu dod i gyfarfodydd ynglyn â meddygaeth a ymgeisio i ysgol meddygaeth, ac yn aml yn methu cael unrhyw fath o brofiad gwaith, felly maen nhw'n poeni am sut maen nhw'n mynd i ymgeisio, be fedrwn nhw'n reid lawr ar ei ffurflen ymgais. Felly dwi am siarad chydig bach am sgiliau trosglwyddadwy yn y fideo yma. A beth i rhain ydy sgiliau sydd yn trosglwyddadwy o be maen nhw wedi wneud o ddydd i ddydd a'u profiad nhw. A sgiliau sydd yn bwysig i waith fel meddyg, yn enwedig fel meddyg teulu. Felly mi welwch chi oddi ar fy ngwefan i, sef y gwefan os liciwch chi i wneud hefo'r sesiwn Meddyg Teulu ysgolion Gogledd Cymru, bod yna restr o sgiliau trosglwyddadwy mewn dogfen yno sydd yn ymwneud â'r datganiad personol. Felly, wrth ddarllen rhai o'r rhain allan, sgiliau fel cyfathrebu, gwaith tîm, arweinyddiaeth, trin amser, blaenoriaethu, cymhelliant, dirprwyo, gwrando, trefniadaeth, aml oruchwylio, cynllunio, adeiladu tîm, goruchwylio, empathi, datrys problemau a rhwydweithio a pethau fel ymchwil. Felly, fel y tybiwch chi, mae y sgiliau yma'n bwysig iawn fel meddyg, a da ni wedi gweld enghreifftiau hynny rwan oherwydd y Covid pandemig. A mae gwaith tîm wedi bod yn hanfodol i feddygfeydd ac ysbytau ddod dros y problemau da ni wedi dod ar ei traws. Ond beth sy'n bwysig i ddweud, pan ydych chi'n ymgeisio i ysgol feddygol, does dim rhaid i chi just rhestru i gyd o'r pethau mae lawr ar eich datganiad personol, a peidio eu henwi nhw os liciwch chi. So felly os da chi hefo enghraifft o gyfathrebu da chi wedi wneud, wel yn amlwg dim yn beth call iawn i sgwennu lawr bod chi'n cyfathrebu da, ond triwch chi reid o mewn ffordd mwy sytl, a dangos i'r coleg os liciwch chi eich bod chi'n dda am gyfathrebu, ond heb ddefnyddio'r gair yn eich datganiad personol. Hefyd mae'n bwysig i mi bwyntio allan nad oes am angen i chi fod wedi gweithio mewn meddygfa neu mewn ysbyty i allu dangos y sgiliau yma. Mi ddoeth o'n fwy eglur fel dwi'n mynd trwyddyn nhw. Felly beth dwi'n wneud ydy mynd trwy rhestr nes i newydd sôn amdano fo, a wrach reid enghreifftiau oddi ar top ym mhen o be fath o beth fasau bobl weithiau'n rhaid lawr ar eu cyfer nhw. Ac wrth gwrs cofiwch mae hwn yn rhywbeth personol i chi, felly peidiwch â bod ofn rhaid rhywbeth sy'n bersonol i chi lawr, a dyna'r holl bwynt o wneud i chi yn sticio allan os liciwch chi pan mae'r tiwtoriaid yn y colegau yn edrych ar pwy gymeryd i'r ysgol feddygol. Felly o ran cyfathrebu, fedrwch chi sôn am gyfathrebu mewn swydd da chi wedi wneud allan i'r ysgol, neu mewn gwaith gwirfoddol, neu rhedeg rhyw fath o dîm, efallai bod chi wedi bod yn gweithio mewn gwesty, a da chi'n gostio cyfathrebu efo gweithwyr eraill yn y gwesty. Gwaith tîm, efallai bod chi wedi rhedeg rhyw fath o ymgyrch tu fewn neu tu allan i'r ysgol. Arweinyddiaeth, efallai bod chi wedi bod yn gapten ar dîm fel tîm hoci neu wedi gweithio mewn bwyty, a bod y rhaid i chi arwain eich cydweithwyr neu creu rota neu rhywbeth fel yna. Trin amser, mae hwn yn bwysig, ac yn amlwg os da chi wedi bod yn gweithio mewn swydd taliedig neu gwirfoddol, eich bod chi'n gallu dangos eich bod chi wedi gwneud hwnnw am gyfnod o amser a gorfod troi fyny'r gwaith yn rheolaidd. A hefyd, wrth gwrs, mae'n dangos eich bod chi'n gallu jyglo eich amser a'ch gwaith ysgol a diddordebau
Blaenoriaethu, mae hwn yn bwysig a'ch bod chi'n gallu dangos eich bod chi'n dygymod ac argyfwng, enghraifft, wrach bod chi wedi delio efo rhywbeth yna dril tân mewn cartref hen bobl rydych chi'n gweithio yno fo, neu rhyw fath o argyfwng yn ystod trip ysgol. Cymhelliant, mae'n bwysig i chi geisio dangos eich cymhelliant dros fod eisiau ymgeisio i ysgol feddygol a dangos esiamplau o'ch awch i helpu eraill a edrych i wneud hynny efallai drwy rhywbeth da chi wedi bod yn wirfoddoli efo neu unrhyw enghreifftiau eraill o'ch profiad yn ystod flwyddyn neu ddwy diwetha. Dirprwyo, mae hwn yn bwysig, achos yn amlwg mae'n bwysig fel meddygon bod ni yn gallu gadael i bobl eraill wneud swyddi a bod ni ddim yn trio wneud bob peth yn hunain. Felly edrych i ddangos eich bod chi wedi gorfod trin staff eraill mewn swydd enghraifft, neu dydwch bod chi wedi bod ar drip diw cyfedin bre a bod chi wedi cael gyfrifoldeb o ddirprwyo cyfrifoldebau i bobl eraill. Mae gwrando wrth gwrs yn bwysig iawn fel meddyg, a gallai na'r unig beth da chi'n gallu feddwl amdan ydych bod chi wedi bod yn eistedd hefo perthynas oedrannus a sâl a wedi bod yn ei helpu nhw, a mae hynny'n bwysig iawn, a lle bod chi'n wedi cael dim arian am ei wneud o, ond da chi wedi wneud o'n wirfoddol a edrych o fod yn berthynas i chi. So mae hwn rhywbeth felly'n bwysig iawn. Trefniadaeth ydy'r un nesaf. Felly mae'n bwysig bod chi'n gallu dangos eich bod chi yn gallu jyglo llawer o gyfrifoldebau. A lle bod chi wedi bod yn gyfrifol am rhywbeth fatha creu rota dydwch untau i wneud efo rhywbeth yn yr ysgol neu mewn swydd y tu allan i'r ysgol. Aml oruchwylio, eto mae hwnnw'n dangos eich gallu chi i jyglo gwaith ysgol hefo ymrwymiadau eraill a enghraifft lle bod chi wedi bod yn gweithio fel glanhawr mewn cartref neu mewn siop neu rhywbeth a bod chi'n gyfrifol am wneud yn siŵr bod ystafelloedd yn lan ac ar gael mewn ordor cywir a hefyd bod chi'n gostio cyfarthrebu hynny hefo gweithwyr eraill a bod chi'n gyfrifol am arwain y tîm os liciwch chi. Cynllunio, bwysig bod chi'n gallu dangos eich bod chi'n drefnus a lle bod chi'n dangos hynny trwy brosiectau da chi wedi bod yn ymrwymiedig hefo nhw drwy'r ysgol neu unrhyw waith arall. Adeiladu tîm, wrth gwrs, fel o'n i'n sôn yn gynharach, mae hyn yn bwysig iawn mewn meddygaeth. Mi all arweinyddiaeth o dîm fod mewn rhywbeth da chi wedi wneud yn yr ysgol, neu rhywbeth fel tîm pêl-droed, neu tîm mewn swydd y tu allan i'r ysgol. Goruchwylio, eto, bwysig bod chi'n gallu dangos eich bod chi'n gallu gweithio mewn tîm a goruchwylio pobl eraill yn y tîm. Efallai bod chi wedi gweithio mewn rhywbeth fatha clwb ar ôl ysgol, dydwch efo plant a'ch bod chi'n gostio goruchwylio'r plant neu hyd yn oed gydweithwyr eraill. Wrth gwrs mae empathy yn rhywbeth pwysig fel meddyg a gallai bod chi'n gallu dangos hyn drwy rhywbeth da chi wedi wneud, dydwch bod chi wedi bod yn gweithio mewn ysbyty neu mewn cartref neu wedi bod yn edrych ar ôl rhywun fel perthynas. Datrys problemau yn amlwg yn sgil enfawr ar gyfer bod yn feddyg ac allai drwch chi ddangos hwnnw drwy ddangos eich bod chi wedi bod mewn sefyllfaoedd dyrys neu sialens go iawn, enghraifft argyfwng mewn gwaith neu problemau mewn tîm neu rhyw brosiect oeddech chi yn ei wneud. Rhwydweithio, mae hynny hefyd yn bwysig, da ni fel meddygon yn gorfod rhwydweithio hefo nifer o wahanol bobl yn y maes meddygol ac yn y gwasanaeth iechyd.
Ac alle bod chi'n gallu dangos hynny trwy rhywbeth ydych chi wedi wneud yn yr ysgol, enghraifft, falle bod chi wedi creu tudalen Facebook ar gyfer prosiect ysgol neu rhywbeth arall y tu allan i'r ysgol a di dod â pawb at ei gilydd i siarad am rhywbeth. Ymchwil, wrth gwrs, mae nifer yn dangos ei gallu wneud ymchwil drwy bethau fatha prosiect BAC, os liciwch chi. So mae hwnnw'n rhywbeth fedrith rhywun yn aml iawn sôn amdano fo. Neu alle bod chi wedi wneud o ran diddordeb chi'ch hun y tu allan i'r ysgol. Ac wrth gwrs mae rhywbeth felly'n werthfawr iawn os da chi wedi mynd ar liwt eich hun i ddangos, i wneud rhywbeth felly a wedyn gallu dangos hynny yn eich datganiad personol. Felly, dyna chi chydig bach o enghreifftiau o'r math o beth y bydd plant ysgol yn ei rhaid lawr fel sgiliau trosglwyddadwy yn ei datganiad personol. Felly, chwod, triwch peidio poeni, chwod, da chi gyd hefo sgiliau yna, llawer iawn ohonyn nhw. Mae jyst y mater chywod o eistedd i lawr a meddwl be ydyn nhw a sut da chi'n mynd i ddatgan hynny os liciwch chi'n eich datganiad personol. Cofiwch na peth pwysig yn hyn oll ydy bod yn chi'ch hun wedi'r cyfan datganiad personol ydy o. Y chi fel person fydd y tiwtoriaid colegau eisiau wybod amdano fo, neb arall.